ずんだもんと学ぶ英会話、見るだけで話せるようになる IELTS スピーキング5.5レベルの超使える英語フレーズ150選。動画をご視聴いただきありがとうございます。今回は IELTS のスピーキング5.5レベルの英語フレーズを勉強するのだ。IELTS スピーキングで 5.5 レベルのスコアを目指すためには、シンプルで自然な表現を積極的に使うことが効果的なのだ。I'm from 私は出身です。I was born and raised in 私はで生まれ育ちました。My hometown is known for 私の故郷はで知られています。I currently live in 今はに住んでいます。I've been living here for years 年間ここに住んでいます。My family consists of 私の家族はで構成されています。In my free time, I enjoy 暇な時にはお楽しんでいます。I have a passion for に情熱を持っています。My daily routine includes 私の日課にはが含まれています。I'm interested in 私はに興味があります。I'm studying at 私はで勉強しています。My major is 私の専攻はです。I recently graduated from 最近を卒業しました。One thing I really like about my hometown is 私の故郷の良いところはです。I'd like to tell you about についてお話ししたいと思います。What I find interesting about is で面白いと思うのはです。I come from a family of 私はの家庭に生まれました。I'm a big fan of 私はの大ファンです。When I have free time, I like to 暇な時にはするのが好きです。I started learning English because 私が英語を学び始めた理由はです。I'm looking forward to お楽しみにしています。One thing I'd like to improve is 改善したいことはです。The reason I enjoy is 私がお楽しむ理由はです。I have always been interested in 昔からに興味があります。I think it's important to することは大切だと思います。I'm trying to get better at がうまくなるように頑張っています。My dream is to 私の夢はすることです。One of my hobbies is 私の趣味の一つはです。I've recently started 最近を始めました。In a typical day, I usually 普段の一日はだいたいします。My day usually starts with 私の一日はだいたい
で始まります。I spend most of my time doing. I spend most of my time doing. 私はほとんどの時間をして過ごします。On weekends, I like to. On weekends, I like to. 週末にはするのが好きです。Every morning, I make sure to. Every morning, I make sure to. 毎朝必ずします。My evenings are usually for. My evenings are usually for. 私の夜は通常の時間です。I find it relaxing to. I find it relaxing to. するのはリラックスできます。I try to keep a balance between and. I try to keep a balance between and. とのバランスを取るようにしています。I enjoy spending time with. I enjoy spending time with. と一緒に過ごすのが好きです。One of my favorite things to do is. One of my favorite things to do is. 私の好きなことの一つはです。After work, I like to. After work, I like to. 仕事の後はするのが好きです。I'm usually very busy with. I'm usually very busy with. 普段はとても忙しいです。To unwind, I often. To unwind, I often. リラックスするためによくします。In my free time, I often go. In my free time, I often go. 暇な時はよくしに行きます。During the week, I focus on. During the week, I focus on. 平日はに集中しています。My weekends are usually filled with. My weekends are usually filled with. 週末はだいたい手いっぱいです。One way I relax is by. One way I relax is by. リラックスする方法の一つはです。I always look forward to. I always look forward to. いつもお楽しみにしています。I like trying new. I like trying new. 新しいお試すのが好きです。I often spend my time doing. I often spend my time doing. よくして時間を過ごします。On a typical weekend, I usually. On a typical weekend, I usually. 普段の週末にはだいたいします。I enjoy the process of. I enjoy the process of. の過程を楽しんでいます。Whenever I have time, I try to. Whenever I have time, I try to. 時間があればいつもするようにしています。One thing I do regularly is. One thing I do regularly is. 定期的にやっていることの一つはです。I've developed a habit of. I've developed a habit of. する習慣が身についています。I find joy in. I find joy in. に喜びを感じます。At the end of the day, I like to. At the end of the day, I like to. 一日の終わりにはするのが好きです。To keep myself active, I. To keep myself active, I. 活動的でいるために私はします。I try to learn something new every day. I try to learn something new every day. 毎日何か新しいことを学ぶようにしています。My daily routine helps me stay. My daily routine helps me stay. 日課は私を見保つのに役立っています。In my opinion. In my opinion. 私の意見では、I believe that. I believe that. 私はだと思います。Personally, I think. Personally, I think. 個人的にはだと思います。For me is important because. For me is important because. 私にとって大切な理由はです。One reason I like is because.
One reason I like is because が好きな理由の一つは、です。I feel that. I feel that. 私は、だと感じます。What I like about is. What I like about is. 私が、の好きなところは、です。I'd say that. I'd say that. 私は、と言います。The main reason is that. The main reason is that. 主な理由は、です。I suppose. I suppose. だと思います。Another reason is. Another reason is. もう一つの理由は、です。I find very interesting because. I find very interesting because. はとても面白いと思います。なぜなら、です。I think it's essential to. I think it's essential to. することは重要だと思います。For example. For example. 例えば、In general, I prefer. In general, I prefer. 一般的に、私は、お好みます。I'm not really into because. I'm not really into because. 私はあまり、に興味がありません。なぜなら、です。To me, the best part of is. To me, the best part of is. 私にとっての一番良いところは、です。I agree with the idea that. I agree with the idea that. 私は、という考えに賛成です。It's clear to me that. It's clear to me that. は明らかです。I've always thought that. I've always thought that. 私はいつも、と思っています。It seems to me that. It seems to me that. 私には、のように思えます。I'd argue that. I'd argue that. 私は、だと主張します。One thing I don't like about is. One thing I don't like about is. の嫌いな点の一つは、です。I would suggest. I would suggest. 私は、ご提案します。The reason I believe this is. The reason I believe this is. 私がこう信じる理由は、です。The best thing about is. The best thing about is. の一番良い点は、です。In my view. In my view. 私の考えでは、If you ask me, I think. If you ask me, I think. 私の考えでは、と思います。I'm not a big fan of. I'm not a big fan of. 私は、があまり好きではありません。One advantage of is. One advantage of is. の利点の一つは、です。Another thing I'd like to mention is. Another thing I'd like to mention is. もう一つ言いたいことは、です。The main benefit of is. The main benefit of is. の主な利点は、です。I guess. I guess. だと思います。I feel strongly that. I feel strongly that. 私は強く、だと感じます。The thing I enjoy most about is. The thing I enjoy most about is. の一番楽しいところは、です。I think the main difference is. I think the main difference is. 主な違いは、だと思います。One of the key points is. One of the key points is. 重要な点の一つは、です。I'd rather than. I'd rather than. 私は、よりも、を選びます。It's quite obvious that. It's quite obvious that. はかなり明らかです。I really appreciate. I really appreciate. 私は、とても評価しています。I can't stand because. I can't stand because. 私は、が苦手です。なぜなら、です。I'm keen on. I'm keen on. 私は、
が好きです。This is mainly due to. This is mainly due to. これは主にによるものです。I have a strong preference for. I have a strong preference for. 私はに強い好みがあります。What I find most challenging is. What I find most challenging is. 最も難しいと感じるのは、です。The downside of is. The downside of is. のデメリットは、です。It's crucial to. It's crucial to. することが重要です。In a nutshell. In a nutshell. 簡単に言うと、I'd describe as. I'd describe as. 私は、と表現します。One example that comes to mind is. One example that comes to mind is. 思い浮かぶ例としては、です。There was this one time when. There was this one time when. ある時がありました。I remember once when. I remember once when. 一度だったことを覚えています。Back when I was. Back when I was. 私がだった頃には、The first time I was. The first time I was. 初めてしたのは、でした。If I remember correctly. If I remember correctly. もし記憶が正しければ、What happened was. What happened was. 何が起こったかというと、です。This reminds me of. This reminds me of. これで思い出すのは、です。I'll never forget when. I'll never forget when. した時のことは忘れられません。At first, I thought. At first, I thought. 最初は、と思いました。After that, I realized. After that, I realized. その後、私はに気づきました。It was such an interesting experience because. It was such an interesting experience because. とても面白い経験でした。なぜなら、To put it simply. To put it simply. 簡単に言うと、The main thing that happened was. The main thing that happened was. 起こったことの主な内容は、です。One of the highlights was. One of the highlights was. 特に印象的だったのは、です。In the end, I learned. In the end, I learned. 最終的に学んだことは、です。The funniest thing was. The funniest thing was. 一番面白かったことは、です。Looking back, I think. Looking back, I think. 振り返ってみると、だと思います。It was a great experience because. It was a great experience because. それはとても良い経験でした。なぜなら、The reason I remember it so well is because. The reason I remember it so well is because. よく覚えている理由は、です。If I had the chance, I'd again. If I had the chance, I'd again. チャンスがあれば、もう一度、したいです。I was really surprised when. I was really surprised when. の時、とても驚きました。It taught me a valuable lesson about. It taught me a valuable lesson about. それは、についての貴重な教訓を教えてくれました。One thing that stands out in my memory is. One thing that stands out in my memory is. 記憶に残っていることの一つは、です。I was amazed at how. I was amazed at how. どれだけ、だったかに驚きました。I felt really proud when. I felt really proud when. の時、とても誇りに感じました。I'd definitely recommend. I'd definitely recommend. 間違いなく、おすすめします。It wasn't what I expected because.
It wasn't what I expected because 期待していたものとは違いました。なぜなら I couldn't believe it when の時、信じられませんでした。What I found surprising was 驚いたのは、です。All in all, it was 総じて、それは、でした。以上で、今回の勉強は終わりなのだ。また次回の動画でお会いしましょう。動画を最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録してくれたら嬉しいのだ。